A bi mali. A mali ma shaawara ka ku lala a zoosim ŋɔ maa ni waachi ŋɔ maa, a mali ma shaawara. A nya Hassan o mini so nyɛla o ba maa, ka Hassan ba mi. Ka mɔri taali n-nyɛ li, napɔŋ n-no bindi zaŋ ti nyahi mɔri. Kaman piɛɣu bahigu ni nyɛ bim shɛm, lala ka ʒiri bahigu nyɛ kumsi din ka ŋmaabu. A yi valim ka wula, a ku tooi mali tia ka yɛmaŋli. Ʒiri zipiligu ka bɛ daa she m-pili doo, ka di saɣis o hal ti lahi ka naŋgbankpeeni. Tɔ daadam mi shɛhira yi ti kpalim Naawuni, a kɔtomsi kpalim yɛn ŋmanila anabi. A kul yɛn nyami ka bini do daadama ninni, ka bɛ kɔŋ li nyabu. Birasansom Naawuni, bihi ayi maa kul nyɛla biraafadilan bihi. Isasa, di di tu ni a bɔhim pɔi ka naan ku. A nya a yi kpi n-naagi ka n labi yiŋa n-yɛn kuya m-paɣi ma. Birasan bihi maa bihi m-bala. M bihi m-bala, di ka taali. Biɛɣuni sa n-zaŋ bihi maa ka ti niŋ ti DNA test. Yɛltɔɣa ŋmani sɔŋsi yiɣisiri taba, ka yɛla kɔtomsi ŋmani tam. Tam maha yi biligi tam kuma, tam kuma gba lahi biligirila tam maha. A shia yaɣiya yiri polo, a mi din sani ka ti maani tuuli. Din kam bɔri ni a maagi a maŋ ʒini, ka ti bahi pali ti salinli la. Hassan, 3 and 4. Wula ka di kana? Asiba shee ka n ku kaai ti suhu moto, Tamale mini Savelugu nyɛla mini taɣili. Maa ku kpɛŋ wa n je kpɛŋ ŋɔ, hali ni Savelugu man bi lahi kpɛhi pahi. O daa niŋ ku tɔɣi inna lillahi wa inna ilayhi. Di mi di tu ni a bɔhi ma, pɔi ka naan ku ma. A paɣa maa yurili nyɛla zaɣ yiŋga o yuali, di zuɣu di ti ku o. Amaa man paɣi Naawuni pam ni ni yɛn kpi ka kpiri a nuu ni ŋɔ maa. Ma ti ʒiya saha shɛli ŋɔ, n di yɛn zaŋ a nyɛvili. Kai! Ti ni yɛli ti ku saɣi a baɣili ŋun bɔbi moto n-gari nti ta so m-baɣili o moto n-lahi gari. Ka a wum ni baɣili bɛ lari baɣili bɛ maa, ka o di ti kaai ti na n-ka yoli yi naan ku kpɛri ŋɔ. Yoli lana chɛli lala. N-ŋɔya, Akida, a nya din chɛ ka n yɛli ni kaman n ku lan tooi niŋ binshɛɣu shɛli a ni bɔri maa. Yulimi Hassan ni niŋ binshɛɣu shɛli zaŋ ti ma. Di zuɣu man yɛn yɛlimi yɛlimaŋli, Naawuni zuɣu man suurila Naawuni ni Naawuni chɛ n taali puuni. Tum o ni nyɛ bia o ku tooi ku dɔɣi. Laɣimba ŋuna a mi ni o ni tooi laɣim alright but o ku tooi nam zuliya. Doctor n yi dari ma n ku saɣi ŋma ʒiri ka o bihi m-bala. Baŋ maa yɛn niŋ shɛm n-faagi a paɣa maa nyɛvili bahi. Paɣa maa ŋun dee ni kpi, a dɔɣim be Naawuni sani. Bɔhindi yɛla a mi bɛn kɔhiri sinii sitɔɣu kam puni. Di zaɣ boli maa be labizɔri sitɔɣu din ba dansi ni Alahaji Abila Chairman yiŋ la ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Hassan, 3 and 4.